Arun Mwchang, Holiness Debbarma, Tripura Kerong Kokchap Nokni adong chongjagwi Ishwarni mungwi swmai tango je, ang kerong raida tei songsajak Bharatni elembakni phaising manema tei poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai, tai ani sakao boksinjak samungno khlainai. Ang Mwchang Chittaranjan Debbarma, Tripura Kerang Kok Chapnokni adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tango je, ang kerong raida twi songsajak Bharatni elembakni phaising manema tei poito kwrak narwgwi Bharatni sarbobhomotto tei thansa kwthalaimano mwthangwi narwknai tei ani sakao boksingjak samungno khlainai. Hambai. Ang Bromnang Dilip Kumar Reang, Tripura Legislative Assembly chungmari ni twi no keha tangsong khe swijokni Isorni mung romwi swmai tangha. Ang India ni ain bai khatwimung kayokmono khatwimung kwrwng bai kaulaiya tangnai. India ni yakmar bagra sutherma bai buima no romthakya tangnai, akhe ang kha songwi tangwi naimo tang bangra no khatiyokmo khulum bai yokmwi rinai khaksa. Ang Mwchang Paul Dangsu, Tripura ni Kerong Kok Chapnokni adong chongjagwi swmai tangwi sao je, ang kerong raida tei songsajak Bharatni elembakni phasing manema tei poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai tei ani sakao boksingjak samungno khlainai. Ang Mwchang Sanjoy Manik Tripura, Tripura Kerong Kokchapni adong chongjagwi mwtaini mungwi swmai tango je ang kerong raida twi songsajak Bharatni elembakni phaising manema tai poito kwrak narwgwi Bharatni sarbobhomotto tai thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksingjak samungo khlainai. Hambai. Ang Mwchang Pathinlal Jamatia, Tripura Kerong Kokchap Nokni adong chongjagwi mwtaini mungwi swmai tango je, ang kerong raida twi songsajak Bharatni elembakni phaising manema tai poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai tei ani sakao boksingjak samungno khlainai. Mwchang Ranjit Debbarma, Tripura Kerong Kokchap Nokni adong chongjagwi mwtaini mungwi swmai tangwi sao je ang kerong raida twi songsajak Bharatni elembakni phasing manema tai poito kwrak narwgwi Bharatni sarbobhomotto tai thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksingjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchang Manav Debbarma, Tripura Kereng Kok Chapnokni adong chongjagwi swmai tangwi sao je ang kerong raidatwi songchajak Bharatni elembakni phasing manima tai poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tai thansa khalai laimano mwthang narwknai tai ani sakao bongsingjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchang Sohor Debbarma, Tripura Kerong Kokchap Nokni adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tango je ang swmai tangwi sao, kerong raidatwi songchajak Bharatni elembakni phaising manima tai poito kwrak narwgwi Bharatni sovereignty tai thansa kwthalaimano mwthang narwknai tai ani sakao boksingjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchang Biswajit Koloi, Tripura Kerong Chapnokni adong chongjagwi Kaitorni mung bai swmai tango je ang kerong raidatwi songchajak Bharatni elembakni phasing manima tei poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tei thansa kwthalaimano mwthang narwknai tei ani sakao bokjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchangjwk Swapna Debbarma, Tripura Kerong Kokchap Nokni adongjwk chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tangwi sao je, ang kerong raidatwi songchajak Bharatni elembakni phaising manima tei poito kwrak narwgwi Bharatni sarboboumotto tei thansa kwthalaimano mwthangwi narwknani tei ani sakao bokjak samungno khlainai. Hambai. Ang Mwchang Brishaketu Debbarma, Tripura Kerong Kokchapni adong chongjagwi swmai tangwi sao je ang kerong raidatwi songchajak Bharatni elembakni phaising manima tei poito kwrak narwgwi Indiani sovereignty tei thansa khlaimano mwthang narwknai tei ani sakao boksingjak samungno khlainai. Hambai.